Topa. Khatvei tawh thangsiahte thangzak panin, thangsiahte thangzak panin a kikhahkhiat vasa bangin, lamin diangin Topa min ka phat thei ta. Ka mawhna teng hong maisak, ka natna teng zong hong damsak, nuam hilhialin ka om thei ta, hong it Topa mai-ah. Halleluiah. Nuamtaka i om theihna i Topa hang bek hi. Amen. Lamet nei-a i om theihna i Topa hang bek hi. Hello. Okay. I Topa pen a hun om lai-in ah i zuat kul ding hi. Amen. Hunte Topa kiang zuat ding leh Topa deih banga nuntak ding kikhek dingte ahi zongin ah zing ciang thai ciang ngak lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh i hunte tua ci ding, tua ci ding ci-in ah gen theih om lo hi. Ahi zongin ah a hun om lai-in ah Topa zuan ding hi hang. A hun om lai cih tawh Topa min phat khawm lai ni. A hun i neih lai-in ah Topa ading nasem in ah mapang khawm ding hi hang. I hih theih sunsun tawh Topa nasem ding hi hang. Amen. Thei mah hang mah ta guai. Tua la i thei hia? Thei mahmah le i theih leh vek a sakhawm ziahziah ding maw? Ok, ei dena i lasak bang nuam hilhialin ka om thei ta hong it Topa mai-ah cin mai gum deda thei maw? Ina i lasak dah mah na mah bangin a om ni mah le i nuam leh maitai takin ah mah le. Hih tengah a hun om lai-in ah Topa na sem ni cin ah thalawpna tak tawh khat le khat tha kipia ni maw? A chorus a bang ciam cih leh a hun om lai-in zuan in, a hun hong bei kha leh maw, na kisik hang na lawhtak ding bang om ding hiam mah le? Tuni nang a dingin hehpihna kong kihong lai ve, pai in zuan in sang ve aw a hun om lai. Amen. Tuni nang le kei a ding hehpihna kong kihong lai hi, kikhak nai lo hi. Khut i beng diak guai. Sui tomkal i nun sung Topa ading bang i sem hiam? Leitung nate tawh buai-in na hun bei maw? Khatvei ngaihsun pha kik in. Khatvei ngaihsun pha kik in. Leitung nate beimang ding, na kha ading lungmuanna taktak na nei nai maw? A hun om lai-in zuan in, a hun hong bei kha leh maw, na kisik hang na lawhtak ding bang om ding hiam? Tuni-in nang a dingin hehpihna kong kihong lai ve, pai in zuan in sang ve aw, a hun om lai. Sim le i nuntak sungin a thupi pen i kha hi. A thupi pen i kha. Na kha ading lungin gel ngaihsun pha. Lungin gel ngaihsun pha in. Leitung khempeuh na ngah zong na nunna tan lawh lecin a phattuamna bang om ding hiam ngaihsun pha in. Vekin ah. A hun om lai-in zuan in, a hun hong bei kha leh maw, na kisik hang na lawhtak ding bang om ding hiam? Tuni-in nang a dingin hehpihna kong kihong lai ve, pai in zuan in sang ve aw, a hun om lai. Sim lei tomkal i nun sung Topa a ding bang i sem hiam? Tomkal i nun sung Topa a ding bang i sem hiam? Leitung nate tawh buai-in na hun bei maw? Khatvei ngaihsun pha kik in. Khatvei ngaihsun pha kik in. Leitung nate beimang ding, na kha a ding lungmuanna taktak na nei nai maw? hun om lai-in zuan in, a hun hong bei kha leh maw, na kisik hang na lawhtak ding bang om ding hiam? Tuni-in nang a dingin hehpihna kong kihong lai ve. Pai in, zuan in, sang ve aw, a hun om lai. Sim le i nuntak sungin a thupi pen i kha hi. A thupi pen i kha hi. Na kha a ding lungin gel ngaihsun pha in. Leitung khempeuh na ngah zongin na nunna tan lawh lecin, na nunna tan lawh leh a phattuamna bang om ding hiam ngaihsun pha in. Thangah deuh in ah. A hun om lai-in zuan in, a hun hong bei kha leh maw, na kisik hang na lawhtak ding bang om ding hiam? Tuni-in nang a dingin hehpihna kong kihong lai ve. Pai in, zuan in, sang ve aw, a hun om lai. Khat vei tawh, a hun om lai. A hun om lai-in zuan in, a hun hong bei kha leh maw, na kisik hang na lawhtak ding bang om ding hiam? Tuni-in nang a dingin hehpihna kong kihong lai ve. Pai in, zuan in, sang ve aw, a hun om lai. Pai in, zuan in. Pai in, zuan in, sang ve aw, a hun om lai. I la sak mah bangin a hun om lai-in a Topa a zuan kim tek dingin Topa thupha hong pia tek ta hen. Hun apna nei ni. Kong biak uh Topa Pasian, phatna biakpiaknate nong zawhpih lungdam ung. Ka mai-ah hun khempeuh zong ompih lai inla, a kigen ding thute, a kisa ding late nangmah tawh hong kinai zawsak thu le late hong suaksak in. Hun zekpi, hun zangpi Kha Siangtho nangmah hong hi in. Topa Jesu min suangin a kote mahmah le ka hun ka vai khempeuh kong ki-ap uh Topa Pasian. Amen. Happy AY. Hun nuam khat hong kizang kiksak thei biak Pa Pasian in a min phatna le pahtawina tang masa ta hen. Ok, tuni tak i hun pai dan ding hong zasak masa ning maw. In a Pasian min phatna neihsak ding in a male voice te, tua khit ciangin a group song maw, tua khit ciangin a solo hong saksak ding in a Tang Ei Cel Singa, tua khit ciangin a group song mah Tunnu Aw Nem group te hi ding a, tua khit ciangin a special guest te lam panin a hun zatna hi ding hi cih tua a masa in a hong gen masa nuam ing. Tua khit ciangin a hanthotna ngaihsak ding in a Pastor Kham Mung mate siapa, Kawlgam pan hong pai siapa in a khangnote hanthotna ngaihsak ding hi cih tua teng hi in cin. Tua tun a banzom in a hun i pai Topa samsam ding a, khangnote AY kamciam genna i nei ding a, tua khit ciangin a khangnote AY kamciam hong makaihsak ding in a Tang Lal Pui in a hong makaihsak ding in a, khangnote apna neihsak ding in a Siama Sen in a khangnote apna neihsak ding hi. Tua khit ciangin a Lai Siangtho kam ngah lot ngah mate a neu a lian in a kam lot ngah genna nei ding hi hang cih tua hong zasak nuam ing, lungdam ei leh. Khangnote in gen ding ni. AY kamciam. Junior kamciam. Senior kamciam. Thukham. Thu ngen ni. Itna hehpihna tawh hong cing hong kem tawntung Pa Pasian aw, Topa aw, zingsang hunte nong zawhpih khit ciangin ah khangno hun ah hih bangin kiphatna hunte nong piak lai manin lungdamin na min siangtho hong phat masa ung. Topa aw, ka khangnote uh tua hong kiciam mah bang un ah nangmah in hong zatsak ngiat inla, Sabbath off a ngah zo nai lo ka khangno tampi takte zong om lai hi. Tuate zong Sabbath off te ngah thei a, Topa aw, nangman ompih ngiat in a nasepnate vuah zong boss te deihsakna le nangma thumante nuntakpih ngiat ahih theih nadingin nangman ompih inla, mimal kim nangman thupha nong piak ding deih in, na khut muanhuai sung khangno khempeuh nangma khut muanhuai sungah a hun a nuntakna khempeuh hong ap ung Pa Pasian aw. Khangnote hong makaisak hi ta leh, apna neisak Siamah nu tungah hi ta leh, Lalpu tungah lungdam hang. Kei tu na ban zom in ah, Lai Siangtho ka om luat nga genna kuamah ciat a hong hi pah ni, lungdam. Let us do good to all people. Galatians chapter 6, verse 10. Casting all your care about him, for he cares for you. 1 Peter chapter 5, verse 7. For we are created to good works. Ephesians chapter 2, verse 10. The Lord is good to all. Psalm number 145, verse 9. Thuman lampi ka zut a, thutak lampi ka tawn hi, paunak a hian ka ana sawm hi. If you obey God, you will not walk in the darkness. Romans chapter 12, verse 20. La lungsim pekpek kawh, Topa hong wi nga nang thei le suang kai, Paunak 22 a neu na. Topa hoih hi, lungkham mun hi, a mite hua, amah bel mite nuntak kimkem hi. Lauhuai 1:7. Forgive as the Lord forgave you. Colossians chapter 3, verse 13. Paunak lian 1 a neu 7. Topa ciang na tai peuh na kipatna hiam, mi-aite pina le thuhilhna peuh lo mu hi. Topa hoih hi, lungkham hun hi, a mite huh a, amah a bel mite limtak limkem hi. Nahum a lian 1 a neu 7. Where two or three come together in my name, there am I with them. Matthew chapter 18, verse 20. The Lord is with me, I will not be afraid. Psalm number 118, verse 6. Love each other like brothers and sisters. Romans chapter 12, verse 10. People look at the outside of a person, but the Lord look at the heart. 1 Samuel chapter 16, verse 7. Topa aw, ka deihna khempeuh na thei a, ka khuisatnate na za hi. Late dawng 38 tang 9. Luke chapter 1, verse 37. For nothing is possible with God. Have faith in God. Mark chapter 11, verse 22. Topa in note hong kem ding ahih manin Na lungkhamna khempeuh uh amah kiang tunpih un. Peter masa a lian 5 a neu 7. I pray that you may enjoy good health. 3 John verse 2. God blesses the seventh day and make it holy. Genesis chapter 2, verse 3. Ask and it shall be given to you. Seek and you shall find. Knock and the door shall be opened to you. Matthew chapter 7, verse 7. Thahatna i zawnna hi a, thanuamna, hauhna i pana a lian 10 neu 4. Late a lian 1 a neu 1. Mi nuamsa a cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. The Lord is on my side, I will not fear. Psalm chapter 118, verse 6. When the time is right, the Lord will make it happen. Isaiah chapter 60, verse 22. Matthew chapter 6, verse 6. Always be humble, because what God gives, he can also take it away. John chapter 3, verse 16. For God so loved the world that he gave only begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life. Love never give up. 1 Corinthians 13:4. Paunak a lian 17 a neu 22. Maitaina in cidamsak a, maigumna in guhtui kangsak hi. A ci ding dang om nawn kei leh, tampi takin cihsak ahih manin lungdam mahmah hang. Tu-in a zom in a group songs ZAC male voice te a sam hi ni. Hello, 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 hello. Hong kau ta vua le guai. ZAC male voice te i sak khop loh sawt pian ta in a, tuni khat vei Topa min phat khawm kik zel dih ni. Hello, hello. Hello, check, hello. Khai le guai, tua kong lasak ding uh pen Mangla hi gemgam in a, God on the Mountain maw. Lai a deihna bang hiam cih leh, i nuntakna ah haksatna tuak se lo nuam i sak tak ciangin a, upna neih ding cih khawng, Topa hoihna khawng pen nuamtakin a kigen thei hi ci. Ahi zongin a haksatna i tun tak, a tuah tak ciangin a tua pen na hamsa mahmah thei hi. Ahi zongin a Khristian i hihna tawh kizui in a haksatna i tuah ciang in a tua hun tak ciangin a i upna in bang hiam cih hong kisit hi zaw hi. Tua hi tak ciangin a nuam i sa a, nuam i sak hun a hong ompih Topa Pasian in a haksat hun a hong ompih i biak Pasian mah hi veve hi. Hih la tungtawn panin a i biak Pasian i vekpi hong hopih ta hen. Amen. Life is easy when you're up on the mountain. You've got a peace of mind like you've never known. But things change when you're down in the valley. mountain, He's still God in the valley. When things go wrong, He'll make them right. And the God of the good times is still God in the bad times. The God of the day is still God in the night. You talk of faith when you're up on the mountain. Talk comes so easy when life's at its best. Now it's down in the valleys of trials and temptation. That's where your faith is really put to the test. For the God on the mountain is still God in the valley. When things go wrong, He'll make them right. And the God of the good times is still God in the bad times. The God of the day is still God in the night. For the God on the mountain is still God in the valley. When things go wrong, He'll make them right. And the God of the good times is still God in the bad times. The God of the day is still God in the night. The God of the day is still God in the night. Topa minthanna hi ta hen. Lamal hoih mahmah le a hoih mahmah tawh Pasian min phatna hong neihsak male voice te tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah short speech, i guest te maw, US pan Liahlunpi a sam hi ni. Ok, ken tawmkhat hong sam dong ning maw. Hi-in ah Liahlunpi hong kah tawh hel a hehpihna tawh. Amah pen a thei lo ta dingin ah i ZAC inntek mahmah hi-in ah, amau a len lai a bel kei bang hih ciak hong a mu kei bang mate. Amah nong tel lai na le Lunpi? Na mel bel thei lai ang, na min thei lo. Ka min hong thei lo. Na min thei lo, na mel bel thei. Ka mel hong thei. Yeah. Ka mel pen na hoih tawntung suak ve, kikhel vet lo. Kikhel vet lo, kibang lai. Ok, tua leh i Topa thupha ci ni maw. Tua leh ka min pen thei lo cio. Thei lo. Tua leh na sa zel zel na, na siate khong hong lo zel, ahih kei leh kha le nin lo zel, na sa zel na, na thei na, na thei vatna tua sung. Sorry, I don't thei lo. Oh, you don't know, right? Okay, I will teach you. Okay, you can call me U Kim. Oh, yeah, you can call me U Kim, okay? That is my name, okay? So let's interview. Okay, ci mawkmawk kei guai. Ina tawmkhat, aman Mangpau sang ei cia tawmkhat kei ang phur pat ai tua hang ei ve maw. Sang ve kei a phur vet lo e. Okay. Tua leh Lunpi i na len lai nang koi cia pha kei i kong theihna bel ken i naupang no ang mu e. Tua hi cianga nang i hihna taktak nong gen dia, nang i len uh na koi cia pha, kum bangzah pha? Ka len lai bel, I think I was like 13, 13, 13 khong kei tam maw thei lo. Yeah. 13. Tua leh 13 hi leh na len uh pen 2014 mate. Hi, 15. 15. Okay, 15 plus 10. Okay? Okay, a kum na thei zo na. Okay? Tua cia dot kul nawn lo tua te pawl. Okay, hi na tua leh i 15 leng maw nang tua lai-a 15 pha ci ni na. Okay, tua le i Malaysia pen nong pai kik tak ciangin ah, i biakinn te ciangin ah, a mi mahmah a kilamdangna na theih kua bang zom ni gentehna, i seh thum zaw seh khat maw, i kei leh seh thum zaw seh nih bang thei lai ci dan nong gen thei dia? Ka thei bel tam nawn kei, siate bek mah thei lai maw. A tamzaw in zong thei kei nute, ken zong hong thei tuan lo kei ciang. Okay. Tua na min na theih teng hehpihna tawh a min hong lawhsak uh leh tua na ngah ding ah i good memory maw. Hehpihna tawh min na theih teng, na theih lai teng. Sia Daniel le a zi Nu Sen maw? Sia Ma Sen maw, thei lo. Sia Ma Sen ni. And Sia Thu Mung and nang. Kei? Yeah. Okay. Hai. And okay. Then Niang No ina, Niang No le, Oi, Moi Moi maw. No pen Moi Moi na sina pen ko maw. No Damansara, ko Damansara beng ko ne maw. Kota Damansara ina. Damansara, Damansara, Kota Damansara. Okay. Ina tua hang a no kiveng na cia tua hang thei nu cia maw. Ina lungdam mahmah hi i siate laka, na theih laka, tua laka kei zong pa kha. Mate, tua khat zong i angtang ngei, nungak khat na ina tawh. Okay. Ina, tua hi le i, cini ina, USA na len sung vua i bang ci dia, Topa hoihna na muh nai zongin ah, ahih kei leh tua kum 10 sungah nang mahmah na kikhel nai zongin, mate, tua na kilamdanna nong gen thei dia, kum 10 sung. Kum 10 sungah bel, I was able to graduate high school and went to community college and was able to get my associate degree. And now I'm working as a flight attendant. So I'm very grateful for all those things. Okay, Mangpau thei lo na mu na. Ina, amah pen graduate i bang ci dia college khong na man khin maw. Tu na na sem tai tua amah i degree tawh. A tomin a gen pak le hang. A sep pen bang i? Flight attendant. Bang e? Flight attendant. Vanleng tanu. Oh, vanleng tanu. Yeah. A lai sai. Kei bang ka sak ci le cia tua hang e. A Mangpau thei lo lo. A Mangpau kia den niu. Tua hang i zaw. A Mangpau thei lo lo. A mal pen kia den ka sak tung e cia tua hang e. En bel vanleng tanu a. Na zang ei cia maw ina. Mangte bang ciam ci zang ei lo tua pe hai nai lo maw. Thei nai lo i zaw. Okay. Okay, tua hi leh, tua vanleng tanu na sepna i na hamphatna teng nong gen thei dia, ahih kei leh, i na sep dang tawh kilamdanna. Khasum khong ahi zongin ahih kei leh, i banga pilna lam tawh kisem maw, kei bang dan lam tawh kisem ahi a? Vanleng tanu bel, as long as you have a high school diploma, you can work as a flight attendant. I see. But it's really hard to get into major airlines, but yes, yeah, I was able to get into a couple and Okay. I'm happy with my choices. Yeah. Okay, okay, that's what I understand. Okay, amah na sep pen bang hiam cih leh, translate yet. Vanleng tanu kisep leh na pen a pilna bang na zong hi lo ina, college tua tawh man limlim te na amau na sepna ngah cih na maw. Ina, amau tua amau i na sepna tawh kizui a, a man limlim te na zong sem thei lo ci dan hi maw. Okay, lungdam mahmah hang ina. Tua leh i Malaysia kilamdang nong sakna teng nong gen pak dia kam khat kam nih tua khit ciang nang hun pe ning maw. Tampi tak kilamdam mai a, a yang neu lai kei ca tampi thei lo maw. The church is different. That's, yes, definitely, that's one thing that's changed for me. And the people, there's a lot of people that I don't know, and I'm still happy to see some of the people that I do know. Yeah, yes, that's, yeah. And it's nice in here. I like it. Yeah. Okay, a kilamdanna tampi tak om maw, ahi zongin a mite tampi tak na kilamdang cia kipan tampi kilamdanna om ci ei. Ina, tua khit tak ciangin a, amah pen a neu lai a, a pai ahih ciangin a, tua zah tak tel khol lo ci ni maw. Ina kuate, kuate amah koi dan ci tel khol lo. Ina tua leh i ZAC nang i um mawh sangin a, tua hi i biakinn maw. Na pai lai a leh mi tam dan leh tua na tam, a tam dan pen, na um mawh dan a, na tam mah maw, kei leh um mawh vet lo. Nidang a dan mah a tawm khilkhil leh um mawh. ZAC? Hi takah i pawlpi. Oh. Tam mah, tam mah. Okay, no kiang mi bangzah pha i biakinn a tawh kikhopna vua? Oh, ko i omna maw? Oh, ko kiang a bel ei Zomi ko innkuan pek hi leh hong kilawm ina, Mikangte le mivomte kikhopna maw, ko va kikhawm. Yeah. Okay. Tua khit ciang, we would go to church camp, ko khawmpi, khangno khawmpi, ci dan khawng. Tua khawng zong youth camp khawng va join zel maw? He, a yang ei Zomite. Yeah. Ei Zomite maw? Yeah. Okay, tua leh no kiang mi tam ding nei uh leh, ahi thei leh i, no bang unau nungak bangzah pha nei vua leh? Nungak kei ve. Nang bek, hei. Kibel a phanan kei ven cia ken ka nguh mawh pen nungak nga bang pha leu cin. Ei Zomi teng la mengmeng leu cin. Tam mahmah dih ci e maw. Okay. Tua le i pate tun bang ci ka ci ciang i pa pen. I pa ka ci ciang a na tel na ding a maw. Tel na ding a. Pa Dai, Pa Dal hia. Pa Dai. Pa Dal mate. Pa Dal, yeah. Pa Dal, amaute bang ci tuna i tua no mun a om maw, ai kei le amau khawng bang ci hi lam khawng cin nuam lo maw. Ka nu le ka pa bel Philadelphia maw, inn ma om uh ina, vanleng lampi sau lua. Oh, like, the flight is too long, so they are, amau hi ngap lo maw? He, ngap lo. I see. Hina, i amau va teng sin nuam maw, hang vanleng lampi sau lo i cia ngap lo, ei bang i le maw tawh kham suak ve maw. Hina, okay, tua le i nang pen haksa zong haksa sa ni cin bang hiam cia naupang lai tu ciang i Mangpau zong nuamsa zaw ci ni maw, bang hiam cih leh i lawmten Mangpau tua zah tel khol lo i cia interview tawmtawm a kidong zaw ni na. Hih nong paina hang nong gen thei dia, Malaysia nong paina hang uh. Kong paina hang pen a dang zong hi kei a, kum 10 bang hi tai ciang a ong visit kik nuam maw, nungak Kau Lian pa long pai mah, but that's with his concert and stuff, but I wasn't able to come. But this time around, I was able to come, so yeah, ong visit kik nuam. Okay, ong ngaih hawh maw? Ong ngaih. Suak ve. Yeah. Okay. Ong ngaih hawh ci ni maw? Yeah. Okay, tua le i kinungdot sansan ni na, na pianna khua nong gen thei dia. Sia. Kawlpi. I Kham khua. Kei Khamtung ngei lo. Khamtung tung na pate i Kham khua, na pate i Saizang. Saizang. Oh, Saizang te maw. Yeah. Okay. Saizang pau kei zong tawmtawm thei ngei. Tua le i kholo, na pa pen Saizang, no pen Kawl khangkhia. He. Yeah. Okay. Tua le i nang gen nop khawng hi dan a ong kiging maw, i kei le hi dan a kong dot ciangciang ong gen ding a ong pai hi zaw. Ai kei hun ong kipia ciang ang ding to ci dan khawng hi zong ina. Kei bangmah kiging man lo, tua le kei ka kam tawm lai ciang a, I'm sorry, I don't prepare any speech for you. Okay, bangmah kiging man keng ci maw, ka kam zong tawm ci, kam khat bek nei ciang a. Okay. Tua a man hi. That's true. Okay, Salin nang i na nau hung huh to sawt ding maw, i kei le ka ciam ah tun pen amah tua pen a stop nang hi pian tai, full stop. Dongdong leng pen om hi na hang amah pen man pian tai cia. Amah bel tulaitak vanleng tanu hi na, bangci ding a le, a benefit den a, benefit cina hoihtak bel hong dawng thei hi na. A benefit lian bel amah unana leng thei ci ni maw. I ka nu le ka pa le amah bang bel US gam sungah a utna va leng thei na, tua pen sum kila lo. Tua hi na, tak ciangah ama airline pen khat bek ci dan hi lo hi na, company khat ah airline thum le li bang om hi na maw, tua teng khempeuh a sem hi na, Delta Airline ci dan, American Airline ci dan, United ci dan maw. Tua dan hi na, a yang gam dang pusuak le bel tax ong om hi na, tua tax bel piak kul maw ci dan hi na. A tua free mana zong pai hi tuan lo hi na, no teng mama tawh kimu nuam cia. Tak ciang nunga zong kei kong pai lai a ka sap hi na, off day ngah zo lo ai ciang a, pai zo lo ai cia. Tun ama off day ngah cia cia kei zong nunga ong mu ngei khin kai cia. Kei man ong lak kawikawi na ngei cia kong tonpih. Aman ong tonpih hi zo lo dia. Lai cia kei zong pai kik hi ngei. No teng tawh kimu nop kik man le, ya ka nau lak kik ding e maw. US pan hi ung ciang kicua nuam kei ang ciah hi lo zaw in ah, bangci ding a le, mite gen a na auci i lut loh nang maw, i om nasa, ei hi ci kinungta ngei hi ci khat i theih kik kik nang, tua hang a hi zaw ci khat i zong maw, thei zang lo ei. Amah la uk lo mahmah. Na om lai. Okay, I want to ask you, what are the qualification to become an air hostess? Maw, a kisam om e maw. Bang hang hiam cih leh air hostess pen amah mi mawkmawk a tom lua khawng kingah lo cih khawng maw. A mel khawng ahi zong amah qualification tampi tak om ahi ve maw. Ena nang gen in la tete. To be a flight attendant, you have to be a certain height. For domestic flights, especially in the United States, you just have to be at least 5'4" and have a GED or high school diploma. And you will be, it's not, it's a very long process. You will have to go through a lot of interviews to get the job. And after even you get the job, you still have to go through training for about a month. Mine was 35 days. Within those 35 days, you may fail. If you fail, all those hard work just gone for nothing. But if you pass, and then you have another test where they actually fly you on a plane, actually do what flight attendants do, and you have to pass that as well. And then now you're finally a flight attendant. Tua teng hi pa. Zo pau a kong theih ciang, oh, sorry, sorry, sorry. Gen, gen. High school diploma neih kul maw, ahih kei leh GED, which is equivalent to high school diploma, tua neih kul. Tua leh pi 5 leh letmat 4 a tawm pen maw, tua zah kipha ding. A bang hang cih leh overhead pen kikhak thei lo hi ciang. Hong gen kik ni a kitel sa. Tua high school diploma cih na, i a thettan ciang suak ve mate, thettan ciang zawh limlim kul, ei kiang a bel tan 10. A yang ko kiang a pen tan 10 le tan 2. 9 pan 12 dong, tua pen high school hi na. Tua zo khin leng pen kisiau thei maw. GED a ci leuleu tak ciang a, pawlkhat pen kei bang 21 a US tung kai ve, 21 a US tung hi na. A yang a ko state pen a hoihna khat a 21 ciang high school kah thei. Tua hi ciang ken high school kah man lai. A yang a 21 khit teh US tung leng pen high school kikah thei nawn lo hi na. A yang a GED kici na. High school tawh kibang pian a, Manglai sin theihna maw, tincha Manglai, tua zo leng pen high school diploma dan ma kingah theihna, tua pen GED kici. Tua ngah leng ma kisiau theihna. Pi 5 le letmat 4 phak kul maw, bang hang cih leh, hi a tunga i van koihna pen ban kei le hang. Na sem a ban kei le hang, tua khat hang a, hi ci, na thei teng gen lai o leh, Zo pau tawh. Aw, training pen, a process pen, aman siau in a, amau i siau khit tak ciang a, a lai hong thuk kik ding zong tampi vei tak ngak kul in a. Tua i ngah khit ciang zong interview nih vei thum vei bang hi maw, tua khit tak ciang a, a mun ngiat a va pai in a, i inn hong pia, an hong pia in a, tua teng a tintan kah, tintan kah in a, 35 days uh hi. Ya, kei a pen ni 35. Ni 35 bang tintan kah kul. Ama i vanleng emergency khong tawh siatna khat nei leh tui laka koici leng ding maw? Tui laka koici leng ding ci. Tui sungah bangci gamta ding ci dan khong e. Tui pek dan a kipan a sin uh kul pian. Ci dan hi na, safety mahmah US lian bang bel tua focus pi pen. Tak ciang amau a pen a poina khat ah, company, SkyWest company hi na, airline hi lian lo ai ciang a pen vanleng khat le khat kibang lo ai cia, tua a kibang lo vanleng teng pen amau a sin kul e. Vanleng khat pen tua ci hi ci, a ciang a dang khat pen tua ci ci dan. A company kibang kei le a vanleng a bawl dan uh zong kibang lo, a tutna uh zong kibang lo ci dan ai cia, tua teng a sin uh kul ai cia, a hun sau maw. Tua pen nasep pen ngah ham mahmah i, zania sinte uh tuni bang a dong kik in a, tua kezel, kezel le pen kiciahsak ziau thei maw. 100 bang a pai vua le, 10 bang a pai vua le, nga bang bel ciah kik zel uh ci, ci dan khong maw. Tua dan, i ong kei leng bel tua ni 35 pen a mawkna ci dan hi na. Ta ciang tua ong khin ding hi na, trainee dan mate, trainee dan a vanleng hi i senior te tawh leng khawm phot. Tua ciang amau i hih dan ong ngen in a, aw, hih nun hih thei tan ci cih tak ciang amau lai ong pian a, tua pan a ei le hih thei pan ci dan. Tua teng na leng pan kike thei lai. Hih emergency door cih khong maw, hih ding koici dan a vanleng leng laitak bang teng hih ding. Tua teng na check kei a le, tua ni 35 khit ciang zong, bang, ni bangzah sung khong hi lai a. Trip nih le thum khong pai mate. Yeah, 4 days trip. Tua sung teng a ong en en uh in a, ong en en uh in a, tua sung a na kiat lai vua le zong nasep ngah tuan lo hi leu le. Ci dan in a, ama ang ngah zong Pasian thupha maw. Ci ong, ken ong zom vat le. Ama vanleng tanu a uk zong a neu a kipan a uk ci dan hi lo. Ama college a kah lai a, a college pen na, minute 35 bang mawtaw kihawl e. Ken kha den dawn den a. Hi in a tua cia ken, kei pen tua nan hawl khong uk kai cia, ken vanleng hawl nuam ing cia ken. Ken pilot siau nuam ing ka cia le aman siau ve bangci bangci ong ci ci in a. Tua cia aman ong, tua kisai a, a thu teng kan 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 na aman vanleng tanu ong lunglut e tua pan a. A siau sin a le ngah. Ngah i cia ama pai kei bel om lai. Ci dan hi. Tua ciang a process. Oh, innkuan benefit le lo tak ciang a pen amah direct parents, a nu le pate lian maw. Tuate lian pen amah i US gam sungah a mawkna leng thei, amah i vanleng nasepnate hi peuh le maw. A mawkna leng thei. Tua ciang a kei lian bel i themcik ka piak kul. A sanggampa ka hi tak ciang themcik bel piak kul ina, a yang bel mi a sang bel tawm zaw maw. Tua teng hang mah zong hi teng zong tung zo. A mi bek mang tung kai bel a tutung bang bel. A dang bangmah puan na leng a kipua zo lo nunga kizong kei ina. Cidang khong ina. Tua pen, tua amah gen teng pen domestic, regional flight cina US gam sung lian bek a huam. Gam pualam leng thei lo maw, amau bel maw. Canada and Mexico, yeah, Canada le Mexico lo sia. Canada le Mexico bel US tawh kizom mai cia. Tak ciang, gam dang a leng international flight te le khasum zong tam zaw. Tak ciang training zong hamsa zaw. Ngah hak zaw. Ngah hak zaw. A mel khong zong en zaw. Amah zong a ngah pah hi lo. Tua amah bang a le Emirates maw na apply? Emirates, yeah. Emirates tua hi teng a pawm amah le ling ven Emirates bel. Tua Saudi te i airline. Tuate bang hi leh a mel en, i a kampau dan en maw. I a body structure khong en ina. Tua teng tua amah zong a kiai. Not quite there. Kidis maw. Ong dektak. Sia de nya na kammal lai kikin ci. Ong dektak. A yang tua dana, hanthotna ci leng maw. Tua na a kiat tak cianga i, kiai ngei cia a kikhawl pah hi lo na siausiau leng kingah thei veve. I thugen dan hoih toto le maw, tak ciang amau i tua ci tua ci teng cihna teng puah phaina siausiau leng kingah thei veve. Tua khat. A dang om lai na. Sia a dang om lai na le. Singtang mate. Tua international airline te bel maw, you can reapply it after a year. Na kiat a le kum khat ngak kul, tua ciang a ki reapply kik thei. Khat bek Emirates, Etihad, what's the other ones? Singapore Airline, all those stuff, you can apply it as long as you meet all the requirements. Even if you fail, you can apply it again the next year. Tua na kiat vua le kum khat khit teh kisial kik thei leuleu. Kia leuleu, sial kik leuleu ci dan maw. Kingah ci. Tua pen international maw. Hih gam khat sung bek hi lo na, gam dang a paite. Etihad a bang, Kawlmi maw, a sem nih le thum bang om tai ciang a. Yeah, that's really good. Kawlmi a sem nih le thum in na, tua dan amau, Mangpau le Kawlpau bang thei ai ciang a, amau bang mi sang khasum tam zaw deuh. Hi lai ai ve, bilingual te maw. Tua ai ciang a, hih teng a khangnote zong a hi thei a le, ei pau zong mangngilh lo ding. Kawlpau zong theih sawm ding, Mangpau zong thei ding. Senpau zong sin gawp lel ding. Tua le gam dang koikoi na tung zong US, Australia, Canada, New Zealand na tung zong tua pen kizang thei mahmah hi ziau. Kei bang, Kawlpau tawh, Zopau tawh thei kai ciang a, omna, huhna kisamte huh thei kawikawi ci dan maw. Ei a ding zong hoih, ci dan a val om lo. Tua hi na, tua dan hih thei lo cin, nasepna zong, lu ya win maw, lu ya win ci zen. Mi tawh zong kikhawl thei zaw deuh, ci dan hi. Tua khat, a dang hi. Sawt pian tan le kilo. Dot ding na nei lai hiam? Na tua ka gen teng na translate kik nuam ding. Bang e. Om nawn kei in teh. Tua teng hin hi phot in teh. Om kei e. Om. Tu tung bel ka nau a ding. A thupi pen. Kei bel nungang pai khin hong ning mai ta nute. Lungdam ngial ei maw, kimu thei lungdam lua. Ok, lungdam mahmah ei guai. Mai din veve no hampha hi uh ci. Ei bel kidinpih ngiat hi no pau hi in maw. Lawmte hong in cih ciak e. Ok, hi na, hi dan a no guak nong tun zong i lungdam mahmah maw, bangmah nong puak zawh lo hang. Bang hang cih leh tulai mei leng cihte khong, vanleng cihte khong, huih lak cih khong pen a kitam ziauziau hi na, a mi a tung lo tampi om e. Tua lakah nong tung cih pen lungdam hoih mahmah. Letsong dam khempeuh sangin ah hoih zaw maw. Ok, lungdam hang, tuna i hunte ban a zom to ni in. Then i translate tai zong mate. En a vanleng tanute khong kisin dih lo i ciang a dan kithei lo e. Tua hang i ci khat zong tawm khat i hong gen nuam ing ei. Ok, tuna chairman te tu hun ap kinei leh. Thuhoih thumanpha, mailam hun ah maw i zat theih ding thuhoih tampi ngensak Lia Lunpi tungah lungdam mahmah hang. Tuna Pasian min phatna tunu aw nemte sam ni in ah tua sungin ah sumping dawnsak dingin ah Mary le Puite ngapsak dingin ah Nu Zam Nu. Tua tengah sam hi ni maw. Topa ading nuntakna haksatna tampi a tuak hangin, Topa a muang Joseph nuntakna lungngai in. Mite in bangbang a gen zong, Topa deihna bang bek a piang hi. Topa a muang mite lametna bei ngei lo. Lo dum lak tu hon lote na makaih bang Topa, Israel mite Egypt gam pan na pikhia bang ka nunna, lungkhamna le haksatna nong tuamin, bel ding nei lo ka vakvai a, nangmah sung bek ka mi ka lametna To Jesu. Sakko bang bel ding nei loin, sawmtum bel lukhamin ka om.